Ay bayel te jch'uunjeletik, te seguidores o te mach'a st'unik te Jesuse, bayel ta jmil. Ta jun templo, nojel te temploe, ta jun campaña, nojel ya xnoj te ants winiketike. K'oemix ta yo'tanik te ay Dios. K'oemix ta yo'tanik te ay te Cristo Jesús. Ta kaxlan k'op ya yal convencido ayikix. Pero ja' jteb nax te convertido ayike. Ja' te convertido ja' te k'atp'ujemikix, la xch'uunikix talel te Cristoe, pero ma ja'uk la xch'uunik, sino que jelonix te stalelike. Hermanos y amigos, ta banti historia yu'un te sk'op Diose, jilem sk'op Kajwaltik te Jesús la yal te bin k'ot ta pasel tey a ta yorail. Te jun winik te ja' sbiil Nicodemo sbiil ta banti San Juan capítulo 3, versículo 1. Ja' te sk'op Dios, hermano, te Bibliae buen ts'ibabil jilel, yu'un me jich ya jna'tik a bin ut'il ay te sch'uunel Kajwaltike. Ma me xbajat, aya me awa'iy te bit'il ay te sk'op te Kajwaltike. Ay jtul fariseo. Ja' te fariseoe ja' jun maestro. Ja' te fariseo ich'bil ta respeto, pajal sok bit'il jun anciano o jun pastor, ma ba cualquier gente te Nicodemoe, fariseo. Nicodemo sbiil te fariseoe. Principal yu'un te judíoetike, mero líder. Ja' ini ay to me te Nicodemoetik ja' tiempo ini. Ay kawil te mach'a lídere o te jalwanej o teme pastor o bin ya'tel o anciano o jch'uunjel. Sigue skuchoj to o yich'oj to te spoko talele, ora ya x-ilin, ya x-utawan. Hasta ya xmajawan, ya xlabanwan, ya slebat amul yan vuelta. Y tal ta ko'tan, ¿bi yu'un te jiche? Xchion, ¿bi yu'un? ¿Bi yu'un te ants winik te ma ba ya xch'uunik ta mero lek te Kajwal te Cristo Jesuse? ¿Bi skuentail? Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Te ja'ate convencido ayat o convertido ayatix. Fuerza ba ay jilix awu'un te apoko talele. Te jayeb mach'a ay ta a'tel ta pastor, teme ay yal te chije, teme ay kotbij te chije, te pastore ya xbajt, ya spet te chij te kotbijixe, te ejchenajemixe, ya spet jachel. Ja' ya'tel. Te ma jichuke ya sk'an ya xjelon. Te ja'at, hermanos y amigos, te ay anich'an, ay ach'ix, ay kerem awu'un, teme jowiye, jowiyix te kereme, te ach'ixe, ¿bin ka pas? ¿Ya bal amil ta chicote? Ma'uk, hermanos y amigos. ¿Yu'un bal ma awa'iyoj te bin ut'il ay te skuxlejal te hijo pródigo te la yalbe sk'oblal te Kajwaltik te Jesús, te jich ya sk'an ya spas te ants winiketike? Jich ya sk'an ya jpastik. Pero ¿bi yu'un te ma jich ya spastike o ma jich ya jpastike? Como ma ba jelonemotik, ch'uunejtik te Cristoe, ch'uunejtik Dios, hasta te pukuje xch'uunej Dios ek te pukuje. Ya sna' sk'op Dios ek te pukuje, te mero teólogoe sna'oj ek te pukuje, te teologíae. Ba xbootik li' ta banti San Juan 3, verso 2. Ta ajk'abal tal sk'opon te Jesús. Jich la yalbe: Rabí, maestro, xchi abi. Jna'ojkotik te a ja' stikonejat tal te p'ijubtaswanej te Diose. Como mayuk mach'a ya xju' yu'un spasel te señailetik yak apasbel teme ma ba jokinbil yu'un te Diose, xchi te Nicodemo te fariseoe, ta ajk'abal ta sle. ¿Bi yu'un? Porque ya xk'exawtix ba sjojk'obey yan maestro te mero respetado maestroixe. Jna'ojix, kilojix, xchi, más seguro. Ja' yu'un te jo'otik, hermanos, amigos, te jayeb ay te mensaje ini. Ya sk'an xk'ot jun tiempo kawal binix mero ayon a te jo'one, bit'il mero ayon. K'atp'ujemon balix, algo jelon balix te jtalele, o jich to bal jtalel te namey te mero ya x-ilinon. ¿Ay balix sk'uxul tebuk ta awo'tane? ¿Bi yu'un te mayuk sk'uxultan te ants winiketike? ¿Bi yu'un te maba pek'el ya sba te ants winiketike? Porque maba jelonemik. Pero li' ta banti bin yal te Jesuse, yal te Nicodemo. Ba sk'opon ta ajk'abal, maestro, la yut. Jna'ojkotik te ja' stikonejat tal ta p'ijubtaswanej te Diose. Te Nicodemo la sna' te ja'nix mero maestro a te Jesuse, te ja' ya xp'ijubteswan. Jich jalbot yu'un te Jesuse. Ay awa'iy ini. ¿Bin la yal te Jesuse? Tulan sk'oblal ya kalbat. Tulan sk'oblal, muy importante, xchi abi. De cierto, de cierto te digo. Ta mero smelelil ya kalbat. K'alal ya sk'op Dios te de cierto, de cierto a te xchie, yu'un ya mero tulan sk'oblal abi te ya sk'an mero ya xk'ot ta awo'tan yak ana'be skuentail te mach'a maba ya xcha'ayin xan, ma xju' ya yil te kuentajinel yu'un Dios, xchi sk'oblal te Nicodemo. De cierto, de cierto te digo, que ya sk'an ya xcha'ayat, tendrás que renacer, ya sk'an ya xcha'ayinat. Pero para que xcha'ayinon tiene que ser ya jnop bit'il ay te jkuxlejale, maba te lek ayon. Kana bin a, hermanos, amigos, te bin ya smakotike. Te bin mero ya smakotik te jo'otike, ja' te mero toj ya jkuy jbatikix. Tojotikix. Ja' ya smakotik bine te mach'a jmulawile, tenaik lok'el jmulawil, ch'ojaik lok'el jmulawil, ma xak'oponik jmulawil, ma xawik'ik jmulawil. Jo'on ma jmulawilukon. Ma xtunix awu'un te sk'op Diose, ma xtunix awu'un te Cristoe. Ma xtun awu'un te sk'op Diose, mero tojatix, lekatix, ja' me mero ya smakotik ja' tiempo ini, ja' sbiil español perfeccionismo sbiil. Ma xapas aceptar falla. Ma xak'an falla, ak'an mero toj. Teme la smal skafe te tut alal ta banti mesae, ora kawa'be majel te alale, la smal skafe ta mesa. Si maba yu'un yak sk'anbe smal skafe te alale, yu'un mayuk to yip sk'ab, la syuk' te skafee, y ora ka maj yu'un. Ay, hermanos y amigos, skaj te ma xtojobotike, maba cha'ayinemotik. Te ma cha'ayinemixe, la smal skafe te alale, ma xamel awo'tan tut alal. Orita ya kiltik, ma xamel awo'tan. Chikan ta sit, chikan ta ya'tel, chikan ta sk'op te mach'a cha'ayinemixe. Ya me jna'tik yilel, ya me kana'ik yilel euk mach'anix a te cha'ayinemix ta stojol te Cristoe, chikan me ta stalel, chikan me ta sk'op, chikan me te Espíritu ya yalbate te ja' te jelonemix a winik ini, ja' ants ini. Ma me kalbe biluk cargo yich'oj te ja' ini fariseo principal yu'un te judíoetike y maba cha'ayinem. Yal ta español ini, o ta biología mach'a ay estudio yu'un, yal metamorfosis. Ja' te metamorfosis jich bit'il te yal ta tsujk'um o yol gusano ta bejel, ta bejel. Ya xk'atp'uj ta pejpen te gusanoe, te tsujk'ume, pero x-och ta banti jun yawil te ja' sbiil capullo sbiil. X-och tey a, ya spot sba, ya xjalaj 40 días tey a. Laj abi ya xcha'jam te spojts'ile, ya xlok'ix, ma ba ja'ix te yol, ma ba gusanoix, ma ba tsuk'umix, ahora sí ya xwijlix, k'ajtajix ta pejpen. Convertido, nació de nuevo, cha'ayinix. Jich te mach'a sch'uunej te Kajwaltik ya sk'an ya xcha'ayinotikix, x-ayinotik ta stojol te Cristo Jesús, Señor, ma ba lek ayon, ma ba toj ayon. Aunque fariseoatix, aunque judíoat, aunque principalat yu'un te sacerdoteetike, aunque mero respetadoatix, pues sk'an kanob, ma ba ti lek ayon. Ya sk'an ya xcha'ayinon xan. Ja' yu'un jalbot te Nicodemo, jich jalbot yu'un te Jesús: Tulan sk'oplal ya kalbat, te mach'a ma ba ya xcha'ayin xan, ma xju' ya yil te kuentajinel yu'un te Diose. Ya sk'an ya xcha'ayinat. Nicodemo le dijo, versículo 13 ahí. En respuesta Jesús le dijo: Muy verdaderamente te digo, a menos que uno nazca de nuevo, no puede ver el reino de Dios. No puede ver el reino de Dios. Ma xju' ya x-och ta banti utsilal teme ma ba cha'ayin te winike. Ja' yu'un te Nicodemo la sjak' te Nicodemo: ¿Bin ut'il ya xju' ya xcha'ayin xan te mach'a mamalixe? ¿Ya bal k'an ju'uk te ya xcha'wolot yan xan yu'un snan yu'un ya xcha'ayin? Xchi te Nicodemoe. Te Nicodemo ma ba la sna'be skuentail, la yal te Nicodemo: ¿Bin ut'il ay a te ya xcha'och ta xch'ujt smama te mach'a te muk'ulixe, mamalixe, ma xju' ya xcha'ayinonix? La yal te Jesús, jalbot yu'un te Jesús: Tulan sk'oplal ya kalbat. Te mach'a ma ba ya x-ayin ta skuenta ja' sok ta skuenta espíritu, ma xju' ya x-och ta banti ay te kuentainel yu'un te Diose. No puede entrar al reino de Dios ni a la gloria de Dios. Ma xju' ya x-och te mach'a ma ba ya x-ayin ta skuenta espíritu, ma ba ja'ix te biológicamente x-ayin ta sch'ujt te smamae, ma'uk, sino que xcha'ayin ta skuenta espiritual. Hermanos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini. Te mach'a cha'ayinemix ta skuenta espíritu, espíritu yu'un Dios yich'oj, manso yo'tan, pek'el yo'tan, ay sk'uxul yo'tan, ay yutsil yo'tan, lek yo'tan. Chikan ta bin ut'il ya xk'opoj te mach'a a te cha'ayinemixe. Ay kiloj, ay jtaoj te mach'a cha'ayinemixe. Chikan, hermano. Ya sk'oponbotik Kajwaltik, ya sna'oj ta stojol Dios. Ja' wokol te me jo'on ma cha'ayinemone. Manix ba xkolon a teme ma ba cha'ayinemone. Aunque ya xbajat ta jun gran campaña, capaz tsoblej, ay awa'tel, principalat o mero ich'bilat ta respeto, pero te ma cha'ayinemate tojol, hermanos y amigos. Ma xju' ya x-och ta banti ay te kuentainel yu'un Dios teme ma ba ya xcha'ayinotike. Nopa bit'il ayat. Jelon ba tebuk atalel. K'ux ba ka awa'iy te mach'a ay swokole. Ay ba sk'uxul awo'tan. Ilawil, hermano, yal te Jesús ta banti San Lucas 11:29. Noponik ko'tan, xchi te Kajwaltike, ich'bonik te yugo ku'une, noponik ko'tan te manso sok pek'el ko'tan te jo'one. Llevad mi yugo sobre vosotros y aprended de mí, que soy manso y humilde de corazón, y hallaréis descanso para vuestras almas, xchi te Jesús, te maestroe, noponik ko'tan. Entonces te la kil a. Te mach'a cha'ayinemikixe, snopbeyojik yo'tan te Kajwaltike. Te manso sok pek'el yo'tan. Te Kajwaltike yan a te stalele. K'alal tsakot te Kajwaltik yu'un te romanoetik te k'alal te 300 ta cruz. Ma k'opoj te Kajwaltike. La stubatayik. La smajik. Pero ma k'opoj te Kajwaltike. Yak ya'belot kiltik. Yak snojptesbelotik te maestroe. Te bin ut'il ay te mach'a te cha'ayinem xe. Ja' yu'un bayel ta tul te ants winiketik te sch'uunejik te Kajwaltike. Pero ma ba cha'ayinemik. Ja' ini ya stiempoil te kawal: Kajwal, jelbon ko'tan, Kajwal. Lajinbon te banti ma lekuke, te banti ma stojiluke. Ya jk'an ya xcha'ayinon ta atojol Cristo Jesús. Tojol nax teme jich bit'il te Nicodemoe, te principal yu'un te judíoetik, te fariseo, te sbiil Nicodemo, mero respetado maestro, líder. Pero ma ba cha'ayinem. Nopa awa'iy. Nopa awa'iy yan vuelta. Teme cha'ayinemat ta stojol te Cristo Jesús. Te ma'uke jalbeya: Kajwal, jelbon ko'tan, Kajwal. Jelbon te snopjibal ku'une. Jelbon te jpensar, Kajwal. Lajinbon te orgullo ku'une, te ya jtoy jbae, ja' xawak'bon te sk'uxul awo'tan te ja'ate, te manso sok pek'el awo'tan, Cristo Jesús, wokol awal. Kajwaltik ya'bat bendición. Sok Kajwaltik ak'a ya'bat anop bin ut'il ay te akuxlejale. Dios ya'bat bendición. Yan to vuelta.